Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫурхи хӗвеллӗ, илемлӗ ир пурне те салам вӗҫтеретӗп, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ куракансем. Ырӑ ир пултӑр, ҫутӑ тӗнче. Ырӑ ир пурне те ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта эпӗ Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле пулмашкӑн. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме яланах хатӗр. Эсир те вӑранса ҫитрӗр пулӗ-ха, ҫӗнӗ куна пуҫлама хатӗр пулӗ. Ҫапла урамра та кӑмӑллӑ ҫанталӑк, ҫавӑнпа та чунра та ырӑ туйӑмсем кӑна. Манӑн сирӗнпе паян туссем телей пирки сӑмах пуҫарас килет-ха ирпе-ирех. Мӗн-ма тесен паян халӑхсем хушшинчи телей кунне паллӑ тӑватпӑр эпир. Мӗн-ха вӑл телей? Мӗн е кам пире ҫак пурнӑҫра хамӑра телейлӗ туйма май парать-ха? Шухӑшланӑ эсир кун пирки? Хӑш-пӗр чухне шухӑша ярать ку ыйту ҫапла вӗт-ха. Хавасланса пурӑнни, ӗмӗтленни кунран-кун пурнӑҫа кӗрсе пыни, хаклӑ атте-анне, чипер сывлӑх, ҫирӗп ӑс-тӑн, ӑшӑ кил-ҫурт пурри акӑ вӑл пирӗншӗн. Ҫакӑ телей пулса тӑрать те пулӗ. Чи пысӑк пуянлӑх вӑл пирӗн пурнӑҫра. Ҫак пуянлӑха вара кунран-кун упрама кӑна пултармалла. Кашниех пиртен телейлӗ те ҫителӗклӗ пурнӑҫпа пурӑнас тесе ӑнтӑлать, ӗмӗтленсе пурӑнать, кӗтсе пурӑнать ҫак телей тенине. Пӗлӗтрен таҫтан вӗҫсе анасса, персе анасса. Кун пек вара нихӑҫан та пулмасть. Телейлӗ пурнӑҫ пирки ӗмӗтленетпӗр пулсан хамӑрӑн тӑрӑшмалла. Мӗнпур вӑй-хала хурса пирӗн малалла та малалла утма пултармалла, хамӑр тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле. Тата ӗнтӗ мӗн пуррипе ҫырлахса мӗн пуррине хаклама вӗренсе ҫитмелле пулӗ. Эсир вара мӗнле шутлатӑр? Хӑшӗ-пӗриншӗн телей тени вӑл нумай укҫа пурри, хӑшӗ-пӗриншӗн вара вӑл юратнӑ аттепе анне сывӑ пулни. Теприсемшӗн вӑл шанчӑклӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, ӑшӑ чунлӑ юлташсем. Тата теприсемшӗн вӑл юратнӑ савнӑ мӑшӑр, ачасем, пурнӑҫ чечекӗсем. Акӑ, кашни ҫыншӑнах хӑйне евӗрлӗ пахалӑх пурнӑҫра ҫапла вӗт-ха. Ҫакна вара пирӗн вӑхӑтра хамӑрӑн ӑнланса илмелле пулӗ. Мӗн пирӗншӗн чи хакли, чи пӗлтерӗшли? Ирпе ирех вӗри кофе ӗҫсе киленсе ларни те, вӑранни те, ман шутпа, вӑл чӑнах та питӗ пысӑк телей. Ҫавӑнпа та вӗри кофе е чей ӗҫсе киленнӗ май сире пурне те илемлӗ юрӑ итлесе курма сӗнетӗп те. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Ҫакӑ тӗнчери пӗртен-пӗрри. Эсир ылтӑн кӗмӗл тени те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен-пӗрри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Пурнӑҫ пӗрре те, телей вара тӗрлӗ теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та ҫапла. Телей тени вӑл йӑлтах хамӑрта, йӑлтӑр куҫра, хӗрӳ чӗресенче. Хамӑра, пире кашни кунах кам е мӗн телейлӗ туйма май парать-ха? Ҫапларах ыйту парас терӗм сире паянхи илемлӗ ир, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Мӗн-ха вӑл сирӗншӗн телей? Эсир хӑвӑра телейлӗ ҫын тесе калама пултаратӑр-и? Шухӑшласа пӑхӑр-ха кун пирки. Туслӑх вӑл чӑн та пысӑк телей, ҫапла вӗт. Сан ҫумра сана ӑнланакан, туякан кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр шанчӑклӑ тус, юлташ пурри тата эсӗ хӑв та камшӑн та пулин ҫакӑн пек шанчӑклӑ юлташ пулни вӑл чӑнах та пысӑк телей. Тепӗр япала пире телейлӗ туйма май парать юратнӑ ӗҫ. Ҫапла вӗт. Ирпе ирех вӑраннӑ вӑранман, йӑл кулӑпа юратнӑ ӗҫе тухса утатпӑр пулсассӑн эпир чӑнах та телейлӗ. Енчен те нимӗн те тӑвас килмест, ниҫта та каяс килмест, ӗҫе каяс килмест пулсассӑн, ӑҫта ӗнтӗ кунта телей? Пуринпе те вӑрҫӑнса ҫӳретпӗр, харкашатпӑр, кӑмӑлсӑр ҫӳретпӗр, пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа яланах ӗҫрен таврӑнатпӑр, ӗҫе те ҫаплах каятпӑр. Кунта ӗнтӗ телей ҫук, ҫавӑнпа та юратман ӗҫре вӑй хуратӑр пулсассӑн, туссем, кӑштах шухӑшласа илӗр. Эсир ҫакӑн пирки ӗмӗтленсе пурӑннӑ-и яланах? Тен, юратнӑ ӗҫе суйласа илмелле те ҫак ӗҫпе аппаланмалла пурнӑҫра? Мӗнле шутлатӑр? Ҫавӑн пекех юратнӑ ҫемье, акӑ вӑл пирӗн чи пысӑк пуянлӑх, чи пысӑк телей. Ирпе вӑраннӑ вӑранман, юратнӑ ачасемпе, юратнӑ мӑшӑрпа, юратнӑ атте-аннепе пӗрле пуҫтарӑнса апатланни, ӗҫе тухса кайиччен калаҫса илни, кашнийӗшӗн шухӑш-кӑмӑлӗпе паллашни, акӑ вӑл пысӑк телей. Ҫапла вӗт-ха. Сирӗн ҫемьере те ҫакӑн пекех пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫак ырӑ йӑла нихӑҫан та манӑҫа ан тухтӑр, ан пӑрахӑҫлӑр эсир ҫак йӑлана. Вӑраннӑ вӑранман, пурте пӗрле пуҫтарӑнса акӑ кофе, чей ӗҫсе, апатланса, калаҫса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма вӑхӑт тупӑр яланах. Пурне те ырӑ ир сунатӑп, туссем. Паянхи илемлӗ кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ха пире? Куна мӗнлерех ирттерӗпӗр? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Кун пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемсӗр иртсе кайма шантарать. Тухӑҫлӑ ӗҫлеме те, лӑпкӑн канма та май тупӑнӗ. Вӑкӑрсем. Ытларах шалти туйӑма итлӗр. Вӑл сире улталамӗ, тӗрӗс йышӑнусем тума пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем. Ӗҫре хӑвӑр мӗн пӗлнине туллин кӑтартма майсем тупӑнсах тӑрӗҫ. Вӗсемпе усӑ курма пӗлӗр. Раксем. Пушӑ вӑхӑта ытларах пӗчченлӗхре килте ирттерес кӑмӑлпа ҫунатӑр, анчах та плансем улшӑнсах тӑрӗҫ. Арӑслансем. Ҫывӑх ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне ытлашши сӑмах персе ярас хӑрушлӑх пур. Асӑрханӑр. Хӗрсем. Ҫак кун эсир хӑвӑрӑн илӗртӳлӗхпе пурне те тыткӑнлама, хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пултаратӑр. Самантпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тарасасем. Кун пур енчен те ӑнӑҫлӑ, нимӗнле ӑнсӑрт пулӑм та сире суйласа илнӗ ҫул-йӗртен пӑрса яраймӗ. Скорпионсем. Кулленхи ӗҫсемпе пулӑмсем ҫине урӑхларах куҫпа пӑхса илни пурнӑҫа ҫӗнетме май парӗ. Ухӑҫӑсем. Таврари ҫынсем сирӗнпе хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма хӑтланӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире вӗсемпе хутшӑннӑ чухне хушӑран ҫук тесе калама сӗнеҫҫӗ. Тукачекисем. Ҫемьере лӑпкӑлӑх хуҫаланать, таврари ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне те пӗр шухӑшлӑх пурри палӑрать. Ҫавӑнпах кун лайӑх иртсе кайӗ. Шывтӑкансем. Вак-тӗвек ыйтусемшӗн хыпаланса ҫӳриччен чӑн та кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ҫинче чарӑнса тӑни вырӑнлӑ. Пулӑсем. Ӗмӗтленӗр, пултарулӑха аталантарӑр, юратнӑ кӗнекесене вуласа киленӗр е юлташсене хӑнана чӗнӗр. Ҫак куна май ҫитнӗ таран кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Вечера, дорогие телезрители! Мы с вами находимся в Новоюжном районе столицы, в микрорайоне Солнечный. Вы сегодня узнаете много нового об этом микрорайоне, где он находится, как купить квартиру и о преимуществах, конечно. А расскажет нам об этом руководитель отдела продаж. Доброе утро, Вера Владимировна! Доброе утро, дорогие зрители! Доброе утро, Ольга! Рада приветствовать вас в нашем районе Солнечный. Как у вас здесь красиво! Рядышком леса находится. Совсем вот смотрите, дорогие телезрители, в шаговой доступности находится от леса вот наш вот этот вот дом. Расскажите более подробно об этом районе, Вера. А район Солнечный действительно находится около леса, но в то же время он находится и рядышком с дорогой. То есть в шаговой доступности, минутах 5 ходьбы от остановок общественного транспорта. А теперь давайте проникнемся атмосферой наших демонстрационных квартир в Солнечном. Давайте. В жилом районе Солнечный, который расположился в новоюжном районе Чебоксар, рядом с гипермаркетом «Лента», началось строительство нового жилого квартала «Солнечный парк». Вера, расскажите нам про микрорайон Солнечный. В чем преимущество? Солнечный начал свою историю летом 2015 года, и основным застройщиком района является группа компании «Удача». На строительном рынке Чувашии мы существуем уже 15 лет, и за это время мы доказали, что комфортное жилье доступно каждому жителю республики. Вот. На сегодняшний день в районе уже введены в эксплуатацию 9 домов. Это уже около 3000 человек стали счастливыми обладателями своих собственных квартир в нашем районе. И это не предел. Район располагается в экологичном месте города, то есть рядышком с лесом. Солнечный сочетает в себе все плюсы городской и загородной жизни. Этим может похвастаться не каждый застройщик города. И также мы отличаемся среди новостроек тем, что по проекту все дома у нас находятся на большом расстоянии между собой, что позволяет людям чувствовать свою внутреннюю свободу, создается атмосфера простора в районе. Мы сейчас продаем квартиры в новом жилом квартале «Солнечный парк». Он будет состоять из 6 жилых домов, огражденной территорией и прям непосредственно параллельно с лесом. То есть это, я считаю, что одно из самых таких выгодных мест вообще в Солнечном и очень удачная позиция, которая сейчас стартовала к продаже. Уже как 2 недели можно купить квартиру в жилом квартале «Солнечный парк» от 1 198 000 рублей. А двухкомнатную квартиру можно купить себе за 1 864 000 рублей. Это тоже очень выгодно. Район наш развивается постоянно. То есть сейчас у нас идут работы по монтажу дороги без выходных. То есть строительная техника едет постоянно, дорога строится, детский сад строится, школа в проекте заложена, уже проектируется, что немаловажно при выборе жилья. Все дома в Солнечном выполнены из современных трехслойных панелей с применением звука и теплоизоляционных материалов. Еще одно немаловажное преимущество – это то, что стены, потолки и пол здесь ровные и готовы под косметический ремонт. Если же есть желание купить квартиру с готовым ремонтом, то группа компаний «Удача» и Сбербанк предоставляют такую возможность. Стоимость ремонта войдет в сумму ипотеки и увеличится незначительно. Итак, дорогие телезрители, сейчас вас познакомлю с руководителем по работе с партнерами Сбербанка Татьяной Черновой. Татьяна, доброе утро! Доброе утро, Ольга. Так расскажите нам, я знаю, что многие боятся, вот до сих пор боятся ипотеки, думают, что это очень долгосрочно и дорого. Расскажите, так ли это на самом деле? На самом деле сейчас ипотека доступна как никогда. Самые низкие ставки на рынке. В группе компании «Удача» можно купить квартиру по ставке от 8,5% годовых. Платеж по ипотеке будет составлять всего от 8,5 тысяч рублей, что в принципе даже выгоднее, чем снимать сегодня квартиру где-то. Вот сейчас очень выгодное предложение в группе компании «Удача» в том, что можно купить квартиру прямо с ремонтом от застройщика. Выгоднее уже на этапе покупки квартиры сразу предусмотреть и заложить расходы на ремонт в тело кредита, в стоимость покупки всей квартиры. Но по однокомнатной квартире платеж по ипотеке увеличится в месяц всего лишь на 2500 рублей. Да? То есть если без ремонта это 8,5, то с ремонтом это будет 11. На мой взгляд, это да, несущественно. У группы компании «Удача» двухкомнатные квартиры такие от 53 квадратных метров, то есть это достаточно компактно, да, небольшое удорожание по стоимости. Трехкомнатные квартиры от 77 квадратных метров. Но чтобы было больше понятно, как сказать, к своей реальной жизни, да, насколько, допустим, изменится ваш платеж по ипотеке. Если по однокомнатной квартире, мы говорили, от 8,5, то по двушке это 14 тысяч рублей. Минимальный первоначальный взнос составляет 180 тысяч рублей или можно внести материнский капитал. Татьяна, вот, допустим, есть у меня уже своя квартира. Что мне нужно сделать, чтобы переоформить ее или продать, а потом купить уже в микрорайоне Солнечный? Но я думаю, для начала вам нужно понять, да, какую сумму кредита вам одобрит Сбербанк. Да, у нас есть несколько вариантов, каким образом решить этот вопрос. В офисе группы компании «Удача» работает наш специалист, который прямо на месте подает заявку, одобряет. И бывают такие ситуации, что пока клиент еще в отделе продаж выбирает там себе планировки там, в течение там, час-полтора, да, если это наш зарплатный клиент, уже приходит смс об одобрении. И клиент уже знает на месте, да, какую сумму кредита ему одобрит банк. Соответственно, зная свои первоначальные вложения, мы можем сразу прицениться, какую квартиру я могу купить. Группа компании «Удача» дружим с момента их основания. Группе компании «Удача» в этом году исполняется 15 лет. Мы очень гордимся этим партнерством. И мы рады, что действительно большое количество наших клиентов, да, там, в 2018 году приобретали именно в микрорайоне Солнечном квартиры. Гордимся тем, что и группа компании «Удача» доверяет Сбербанку, поэтому для нас это очень ценное партнерство. Спасибо вам большое за беседу. А это было утро в Солнечном микрорайоне. До свидания. Экологичность, доступная цена при высоком качестве строительства и просторное расположение домов с видом на лес делают район Солнечный одним из самых привлекательных в Чувашии. По номеру 41 0000 вы можете получить консультацию каждый день без выходных с 8 до 21:00 и записаться на экскурсию. Цены действительны до конца марта 2019 года. Паянхи илемлӗ юнкун пирӗн куракансем хушшинче ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем те пур, камсем-ха вӗсем. Халех пӗлетпӗр. Саламсемпе паллаштаратӑп сире, туссем. Эпир паян чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, Дмитриева Юлия Николаевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Вӑл Красноармейски районӗнче Ямайкасси ялӗнче пурӑнать. Аннеҫӗм, тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем тата 5 мӑнукӗ тесе ҫырса янӑ Юлия Николаевна сире саламласа. Эпир те кӑмӑлтанах саламлатпӑр сире ҫуралнӑ кун ячӗпе. Хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ сӑмахсем ҫумне. Тепӗр салам. Доброе утро. В этот прекрасный день хочу пожелать всем всего наилучшего. Будьте в это утро бодрыми и веселыми. В общем, я передаю привет Васильевой Регине Исаковне. В этот солнечный день мой приветик долетит к ней без единых сложностей. Тесе ҫырса янӑ Марьяна Чувашова. Хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сире, Марьяна сире те паллах, Регина Исаковна. Ӑшӑ салам сирӗн, ага. Хаклӑ ҫыннӑр вӗҫтерет хӗрӳллӗ ҫурхи салам. Эпир те хутшӑнатпӑр. Тепӗр салам пур. Здравствуйте, Ольга. Сегодня мы хотим поздравить любимую жену, маму, бабушку Иванову Зинаиду Васильевну, проживающую в селе Большая Таяба, с днем рождения. Хотим пожелать ей, пусть в твоем доме всегда царят покой, уют и гармония. Желаем быть счастливой, радоваться жизни, удивляться, наслаждаться каждой минутой, мечтать, всегда иметь верных, надежных друзей. И главное, любить и быть любимой. Оставайся всегда такой же молодой, светлой, доброй, веселой и улыбчивой. Поздравляющие муж, Коля, сыновья, дочери и внучки. Эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр, Зинаида Васильевна сире. Хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр, ҫутӑ телейпе, таса юратупа пурин те сирӗн пурнӑҫ сукмакӗпе утмалла пултӑрччӗ. Халӗ ӗнтӗ мӗнпур салам ҫумне хутшӑнса, пурне те уявсемпе саламласа, илемлӗ юрӑ парни тӳрӗ эфирта. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӗ ҫу пек эс сивӗтен илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗрен юри. Эй, ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пике сана валли. Виҫнӗ ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс сасса тата. Юрлама кӑна тӑван. Сарпике савӑрсан, ҫырлама кӑна тӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗтрем шурӑ кӑна. Ялти хӑть халь хӗтелек, кӗтнӗ ҫилӗх туйӑми. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк, пулӗ савӑк туй юрри. Юртӗм сарӑ йӑр, тапма пынӑ сармӑйӑр. Иккӗн ларнӑ тарантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Турӑ килчӗ сарӑ хӗр, турӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Турӑ килчӗ сарӑ хӗр, турӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшра ман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиветӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Виҫнӗ ҫимӗҫ манӑле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сар пике сана пырсан, ҫырлама кӑна тӑван. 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 Ҫырлама кӑна тӑван. Ҫырлама кӑна тӑван. Пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, тепӗр хутченех хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элиме. Сумлӑ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ туссем. Мартӑн 23-мӗшӗнче ҫак шӑматкун трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫулсеренех иртекен Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пулӗ. Мӗнле фестиваль ку? Мӗнле майпа йӗркеленсе пырать вӑл тата камсем унта хутшӑнаҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тесе эпир паян хамӑр пата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторне, Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурса йӗркелесе яраканне Владимир Евгеньевич Егорова чӗнсе килтӗмӗр. Владимир Евгеньевич, сывлӑх сунатӑп сире, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп, Оля, сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Владимир Евгеньевич, чӑн малтанах каласа парсамӑр. Радиора вӑй хуракансен ҫӗнӗ кун мӗнлерех пуҫланать? Мӗнле пуҫларӑр паянхи куна? Мӗнле вӑрантӑр? Ирех килме ыйтрӑн та, паллах ӗнтӗ, ир тӑрсан тӳрех эпӗ чӳречерен пӑхатӑп, урамра мӗнлерех ҫанталӑк. Е хӗвел шевлисем туйӑнма тытӑнсан, хӑпартланма тытӑнсан вӑл кӑмӑла ҫӗклет. Паллах, ҫут ҫанталӑкӑн япӑх ҫанталӑк ҫук теҫ те. Хӑть мӗнле ир те вӑл сан кӑмӑлна ҫӗклеме пултармалла. Паллах, ку кашни ҫыннан хӑйӗнчен килет. Паян эпир шӑпах хамӑрӑн куракансемпе телей пирки сӑмах пуҫартӑмӑр-ха. Паян халӑхсем хушшинчи телей кунӗ шутланать. Ҫавӑнпа та сиртен те ыйтса пӗлес тетпӗр, мӗн-ха вӑл сирӗншӗн телей? Хӑвӑра ҫак пурнӑҫра телейлӗ туйма кам е мӗн май парать сире? Телей, паллах, ӗнтӗ вӑл эс пӗччен кӑна мар. Сан йӗри-тавра хӑв юратакан ҫемье пурри, Хӑв юратакан ҫут ҫанталӑк сана хупӑрласа тӑни, хӑвӑн килӗштерекен юлташусем, лайӑх юлташсем, ҫирӗп юлташсем пурри, атте-анне пурри, тӑван-пӗлӗш пурри, кашни саманта хаклама пултарни, вӑл паллах, ҫын ырӑ-сывӑ пурӑнать пулсан, ун шухӑшӗсем те ӗҫпе, пурнӑҫпа, малашлӑха туртӑннипе ҫыхӑннӑ пулсан, ҫав ҫын телейлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Тата ӗнтӗ, паллах, юратнӑ радио итлекенсем пурри, ҫапла ведь? Паллах ӗнтӗ, юратнӑ ӗҫ. Вӗсене телей парнелеме пултарни те вӑл пирӗншӗн, радиора вӑй хуракансемшӗн пысӑк телей пулса тӑрать. Чӑнах та ҫапла. Халӗ ӗнтӗ ҫак Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пирки пире тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Мӗнле майпа тата хӑҫан йӗркеленнӗ вӑл? Кӑҫалхи ҫул миҫемӗш хут иртет вӑл тата камсем унта хутшӑнаҫҫӗ? Паллах, ку пирӗн 5 ҫул каялла шухӑша пырса кӗнӗ темле ӗмӗт те темелле, хамӑрӑн радио хумӗсен майӗпех ҫавӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ ҫынсене хумхантаракан, чунри чӑвашлӑх хӗлӗхне сӗртӗнсе ҫӗклеме пултаракан проект темелле ӗнтӗ ӑна. Малтанах эпир унпа грант та ҫӗнсе илнӗччӗ, кайран вара хамӑр тӗллӗнех тума тытӑнтӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ чӑннипех те хӑй вӑхӑтӗнче пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухнех питӗ хӑватлӑн темелле, ҫӗклентерӳллӗн ҫак самант ӗҫӗсем те тытӑнчӗҫ. Астӑватӑп-ха, филармони залӗнче пӗрремӗш хут ирттернӗ чухне, эпир ун чухне билетсем те сутман, билечӗсене тунӑ, укҫасӑр кӗнӗ чухне параттӑмӑрччӗ. Залра мӗн чул ҫын ларать, ҫавӑн чул урамра тӑрса юлнӑччӗ ун чухне. Алӑксене те ҫӗмӗрсе пӗтернӗччӗ кӗрес тесе. Урамра 28 градус сивӗ пулсан та халӑх килнӗччӗ ун чух. Вот ҫавӑнтанпа 5 ҫул иртсе те кайрӗ. Халь ӗнтӗ калама пулать, ку ҫак шӑматкун иртекен концерт, фестиваль темелле, фестиваль-концерт. Вӑл ӗнтӗ пӗтӗмлетсе ҫаврӑмне вӗҫлекен юлашки теме юрамасть-ха ӗнтӗ. Ну, вӑл ӗнтӗ вӗҫлекен концерт пулать. Ҫак проект пирӗн вӗҫленет. Мӗншӗн тесен ушкӑнсем ӗнтӗ питӗ чылайӑн ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсем конкурс витӗр тухрӗҫ. 100 ытла ушкӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев пурнӑҫланчӗ темелле. Эпир Чӑваш наци радио фонотекине питӗ нумай фонотекӑна пуянлатрӑмӑр чӑваш халӑх юррисемпеле, ун пекки халь ниҫта та ҫук пуль пирӗн кӑна. Ҫак темиҫе ҫул хушшинче чӑннипех те эпир ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр, Оренбург тӑрӑхне те, Пушкӑрт тӑрӑхне, Самар, Мари, Тутар, Чӗмпӗр, хамӑр кайса, хам ҫӳресен те вӗсене ҫырса килсе радиохумсем ҫине тӑратса кайран вара вӗсем концертсене хутшӑнчӗҫ, пӗтӗмлетӳ концерчӗсене. Паллах ӗнтӗ, ку ӗҫе пӗччен тума ҫук. Кунта пире культура министерствин ӗҫченӗсем, республикӑри наукӑпа методика центрӗн ӗҫченӗсем пулӑшса пычӗҫ ӗнтӗ. Вӑл Светлана Тяхмусова, халӑх пултарулӑх ҫурчӗн фольклор енӗпе ӗҫлекен специалист мар ӗнтӗ, ертӳҫӗ, малтан специалистчӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Лаврентьева, вот унпа ӗнтӗ ытларах пуҫларӑмӑр ҫак шухӑш ҫуралсанах, кун пирки сахал мар кашни тӗлпулусенчех каласа панӑ телекуравҫӑсене те, радиотлекенсене те. Унпа тӗл пулса хам шухӑша каласан, вӑл хаваспах килӗшнӗччӗ. Унпала пӗрле эпир эфира тухса фольклор ушкӑнӗсем патне ҫитсе ҫак ӗҫе йӗркелерӗмӗр. Вот ку хутӗнче каларӑм ӗнтӗ, ҫаврӑмӑн вӗҫӗ пулать темелле ӗнтӗ. Вӗҫлекен вӗҫлев концерчӗ. Кунта регионсенчен эпир 5 регионтан килмелле, хальлӗхе веҫех пӗлсех ҫитерейместпӗр-ха. Пур регионта килет те ҫырусене тӑратнӑ. Килетпӗр текенсем пур, Оренбург, Пушкӑрт, Самар, Тутар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен. Хамӑрӑн республикӑри фольклор ушкӑнӗсем ку хутӗнче уйрӑмлӑха мӗнрен те чи пултаруллӑ ушкӑнсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем 4 ҫул хушшинче конкурса хутшӑнса пӗрремӗш вырӑнсем е номинацисем ҫӗнсе илме пултарнӑ вӗсем ҫак паянхи, ыранхи те калӑпӑр, концерта хутшӑнса халӑха савӑнтарӗҫ. Чи пултаруллисем. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль-конкурс, ҫак шӑматкун иртекен фестиваль-конкурс, ку ӗнтӗ каларӑмӑр пӗтӗмлетӳ концерчӗ. Ҫапла вӗт-ха радиоконкурс радиоконкурса пӗтӗмлетсе халӑха савӑнтаракан концерт пулать. Ҫак радиоконкурс пирки пире каласа парсамӑр тӗплӗнрех мӗнле майпа пулса иртет вӑл ҫак конкурс? Ну, паллах, ӗнтӗ кунта каларӑм эп, маларах асӑнтӑм. Эпир ҫитетпӗр фольклор ушкӑнӗсем патне тухса каятпӑр. Ятарласа аппаратура илетпӗр ӗнтӗ, вӗсен юррисене ҫыратпӑр. Анчах та малтанах пирӗн конкурс майӗ тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн юрӑсем пулмалла, ҫак юрлакан конкурса хутшӑнакан ушкӑнсен вырӑнта ҫуралнӑ юрӑсем. Таҫтан унтан-кунтан илтсе, ҫырса илсе, вӗренсе юрлакан юрӑсем мар. Халӑхран вырӑнта хӑвӑр ял ҫыннисем ҫуратнӑ юрӑсем пулмалла. Вот ҫавӑн пек пӗрремӗш юррине вӑл капелла купӑспа янта кӗвӗ инструменчӗпе каламасӑр юрламалли, тепри вара иккӗмӗш юрӑ кӗвӗ инструменчӗпе каласа. Вот икӗ юрӑ. Вӗсене ҫырса килетпӗр. Паллах ӗнтӗ истори ҫинчен каласа памалла, мӗнлерех ҫак ушкӑнсем ҫуралнӑ, хӑҫан пуҫланса кайнӑ, камсем ҫӳреҫҫӗ, пӗрремӗш ертсе пыракансем камсем пулнӑ, мӗнлерех репертуар. Вот ҫавӑн ҫинчен каласа памалла ҫак конкурса тӑратнӑ калаҫурах ӗнтӗ. Юрӑсен историйӗсем пирки каласа памалла ҫак икӗ юрӑ историйӗ пирки. Вара вот икӗ ушкӑн пирӗн тухать вӑл эфира тухать ӗнтӗ. Вара радиокумсем ҫинче тухнӑ май вӗсене радиотлекенсем те хаклаҫҫӗ. Ҫак икӗ ушкӑн юрласа пӗтерсен, хӑйсен ӗҫӗсене тӑратса вӗҫлесен, вара радиотлекенсем шӑнкӑравла пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн хамӑр ятарлӑ жюри ушкӑнӗ пур. Ӑна ертсе пыраканӗн те пулчӗ пирӗн Зинаида Алексеевна Козлова, Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, уяв фольклор, халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи. Тата ун пек вот пултаруллӑ ҫынсем ыттисем те. Александр Самсонов Хӗрлӗ Чутайӗнче итлесе ларатчӗ вӑл ялан. Ҫав тӳрех эфир пынӑ вӑхӑтрах тухатчӗ те вӑл хаклатчӗ. Унтан Владимир Антонович Михайлов, Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вӑрнарта. Вӑл ача-пӑча музыка шкулӗнче ӗҫлетчӗ. Анчах та шел пулин те вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл питӗ ӑста, маҫтӑрччӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗрен кӗвӗ инструменчӗсене чӑваш халӑхӗн мӗнлерех кӗвӗ инструменчӗсем пур, ҫавсене йӑлтах тума, ӑсталама пултаратчӗ вӑл тата вӗсемпе калама пӗлетчӗ. Вот вӑл чӑннипех те хӑй ҫавӑн пек ылтӑн мӑклашки темелле ӑсталӑхра. Вот вӑл уйрӑлса кайрӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кунта каласа хӑварасшӑн эпир ҫак концертра иккӗмӗш пайӗнче шӑпах ӑна ас илсе пуҫлатпӑр. Вот вӑл питӗ хастар хутшӑннӑ ҫак йӗркелӳ ӗҫӗсене. Ериванов, Николай Ериванов Ҫӗнӗ Шупашкартан вӑл та итлесе ларса эфира тухатчӗ. Петухова Людмила Валерьевна, вӑл фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренсе пырать. Вот вӑл та хастар хутшӑнатчӗ, хутшӑнать те. Ку хутӗнче те вӗсен вӗренекенӗсем питӗ лайӑх номерсемпе те юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ куракансене. Вот ҫапларах палӑртса кашни кӑларӑмран пӗрремӗшне чи пултаруллине палӑртатпӑр та, вӗсем суйланса юлаҫҫӗ. Вара ҫав пӗтӗм суйланнисенчен тата чаплисене, тата лайӑххисене эпир пуҫтанатпӑр та жюри членӗсем. Ҫаксене итлесе тухатпӑр тепӗр хут, кашни сасӑласа пӗрремӗшне, иккӗмӗшне, виҫҫӗмӗш мала тухнисене эпир палӑртатпӑр. Ҫапла майпа йӗркеленсе пырать те. Паллах, радиоитлекенсем ку йӗркене питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ пулин те пирӗн куракансем те пӗлеҫҫех. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, аса илтеретпӗр, Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пулӗ ку шӑматкун ҫулсеренех иртекен эсир кӑмӑллакан фестиваль. Шӑпах ҫак фестивале йӗркелесе яраканӗ Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Евгеньевич Егоров пирӗн патра паян хӑнара. Хальлӗхе пирӗн тӳрӗ эфирта кӗске тӑхтав. Ун хыҫҫӑн ҫак реклама тӑхтавӗ хыҫҫӑн эпир сире, хаклӑ кураканӑмӑрсем, пӗлтӗрхи Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестивальти кӗске кӑна, пӗчӗк кӑна номерпе паллашма, илемлӗ юрӑпа киленме сӗнетпӗр. Тепӗр хутченех аса илтеретпӗр сире хаклӑ кураканӑмӑрсем ку шӑматкун мартӑн 23-мӗшӗнче «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» фестиваль пулӗ. Шӑпах ҫак фестивале пуҫарса яраканӗ пирӗн патра паян хӑнара Владимир Евгеньевич Егоров, Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗ. Владимир Евгеньевич, каласа парсамӑр пире ҫак фестивале, ҫак конкурса кирек мӗнле фольклор ушкӑнӗ те хутшӑнма пултарнӑ е эсир ятарласа суйланӑ, е эсир хӑвӑр тухнӑ вӗсем патне ҫитсе килни пирки каларӑр-ха ӗнтӗ. Хӑйсем те сирӗн пата тухнӑ самантсем пулнӑ-и? Хутшӑнас текен самантсем? Ну, паллах ӗнтӗ, иксӗлми ҫӑлкуҫсем пуҫӑнса кайсанах вӑл фольклор енӗпе ӗҫлекен ушкӑнсене питӗ хавхалантарса илчӗ темелле. Вӗсем хӑйсем те пирӗн пата туха пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Хамӑр та, вот эп каларӑм, Светлана Тяхмусова, маларах ӗнтӗ вӑл ӗҫлеме тытӑниччен культура министерствинче Светлана Лаврентьева пӗрле культура министерствинчен те, паллах, вӗсем пурте паллӑ, мӗнлерех фольклор ушкӑнӗсем пурри. Чӑн малтанхи ҫулсенчен те 12-мӗш ҫулта халӑх ячӗллӗ фольклор ушкӑнӗсем тивӗҫрӗҫ ҫак конкурса хутшӑнма ӗнтӗ. Кайран вара кӑшт шӗвелсе пычӗ темелле мар-ха ӗнтӗ, тин пуҫӑнса юрлама тытӑннӑ фольклор ушкӑнӗсем те хутшӑнма пуҫларӗҫ. Паллах, вӗсене эпир хамӑр та тупнӑ, вӗсем паллӑ, кашни районтах пур. Ну, фольклор ушкӑнӗсем ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсене пула чылайӑшӗ халӑх ячӗсене те илме пултарчӗҫ хутшӑнса. Вӗсем тутах та чӑмӑртанма пултарчӗҫ. Темиҫе ушкӑн та пӗлетӗп чӑмӑртаннӑ иксӗлми ҫӑлкуҫсене пула темелле ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн чӑвашлӑха темле ҫирӗплетекен ен пулчӗ темелле. Паллах, халӗ те эпир хутшӑнайман-ха. Пирӗн чӑн та хутшӑнасчӗ текен ушкӑнсем пур, анчах та ӗнтӗ паян вӗҫлев концерчӗ. Тен, каярах хӑҫан та пулин кунсем тухӗҫ. Ҫак 5 ҫул хушшинче ӑҫта-ӑҫта ҫитсе куртӑр эсир, мӗнле тӑрӑха ҫитсе куртӑр, ытти фольклор ҫак ытти тӑрӑхра пурӑнакан фольклор ушкӑнӗсемпе паллашас тӗллевпе, халӑха паллаштарас тӗллевпе? Ну, паллах ӗнтӗ, ытти регионсене ҫитсе эпир ҫак конкурса хутшӑнтарас тӗллевпех ӗнтӗ унти ушкӑнсене Пушкӑрта ҫитнӗ, Мари Республикине, Тутар Республики анлӑ, унта таҫта та пур, Чӗмпӗр облаҫне, Самар тӑрӑхне, вот Самар тӑрӑхӗнче унта тӗнекемен чӑвашсем те пур, вӗсен юррисем хӑйсене майлӑ, пачах урӑхла юрлаҫ темелле, тӑсарах юрлаҫ. Ну, унти юрӑсемпе кунти юрӑсем ырларах тӑраҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсен тумӗсем те раснарах. Вот ҫавӑн пек тухса кайса, мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна, творчествӑлла командировка темелле, ҫӳресе халӑхпа тӗл пулса, паллашса унти чӑвашсемпе. Ну, халь триколор тетпӗр, ҫавна пула таҫта та телевидени урлӑ пирӗн чӑваш наци радионе итлеҫҫӗ. Оренбург облаҫӗнче те лавккана илсе кайсах итлеттерсе кӑтартрӗҫ ӗнтӗ пирӗн чӑваш наци радио. Чӑнах та ӗҫлет ӗненместӗп те. Вот. Тытаҫҫӗ, итлеҫҫӗ, тимленеҫҫӗ. Чӑвашлӑха тытса пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен те. Ку вӑл чи кирли. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестивалӗн пуласлӑхӗ пур-и е ҫакӑнпа вӗҫлетӗр? Паллах ӗнтӗ эпир тӗллевне туса ҫитертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ҫак темиҫе ҫул хушшинче ҫӳресе чӑваш халӑхӗн юрри радиолекенсем патне ҫитсе пирӗн фонотека пуянланса тата эпир дисксем кӑларса вӗсене халӑх патне те ҫитертӗмӗр. Ҫавӑнпа та пӗр енчен эпир тӗллеве пурнӑҫларӑмӑр. Анчах та кунпа пысӑк пӑнчӑ лартас килмест, иксӗлми ҫӑлкуҫсем эпир вот Владимир Антонович Михайлов терӗм пурӑннӑ. Вӑл пурӑннӑ чухне эпир унпа сӳтсе явнӑччӗ. Ӗмӗтленнӗ темелле ӗнтӗ, тата малалла тӑсса иксӗлми ҫӑлкуҫсем аваллӑх кӗвви тесе малалла ят парасшӑнччӗ. Вара унта кӗвӗ инструменчӗсемпе ҫак конкурса тӑсасшӑн. Тӗрлӗрен унта чи юлашкинчен купӑс кӗмелле. Малтан шӑпӑрӗ те, Унтан сӗрме купӑсӗ те пулмалла, тата ытти те, тата ытти те. Мӗнлерех инструментсем, кӗвӗ каламалли хатӗрсем пирӗн пур. Вот ҫавсемпе, вӗсем, паллах, ӑна калакансем те нумайӑнах мар пуль, анчах та тапратса яма пулать пуль тесе шутлатӑп эп. Мӗнле те пулин ҫак чӑвашлӑхӑн, кӗвӗлӗхӗн илемлӗхне, унӑн халӑха кирлӗ енне ҫӗклеме. Ну, кайран купӑсҫӑсемпе те ҫакӑ вӗҫленсе пымалла ӗнтӗ вӗсене те ҫак конкурса чӗнсе питӗ хӑватлӑн, илемлӗн. Ну, ҫыннисем, кам купӑс калакансем, кам кӗвӗпе питӗ кӑсӑкланакансем, кӗвӗ калакансем тӗрлӗрен кӗвӗ инструменчӗсемпе ун пек ҫынсем пур. Хатӗр тӑватпӑр. Кӑмӑл тӑваҫҫех пӗр-пӗрех хутшӑнма. Ҫапла ушкӑн пур. Хатӗрленӳ ҫак ӗҫе малалла тӑсса йӗркелекен ачасем пур. Вӗсем вӗрентекенсем те, вӗсем шкулсенче чӑннипех те пултаруллӑ, аслӑ пӗлӳ илнӗ, музыка енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем. Вӗсен хавхалану. Эппин малашлӑхӗ пысӑк, ҫутӑ. Пуласса эпир шанатпӑр. Пулатех, паллах, пулатех. Халӗ ӗнтӗ Владимир Евгеньевич ку шӑматкун Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пулӗ. Пурне те куракансене, радио итлекенсене йыхравласа хӑварар пулӗ. Пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Паллах, хисеплӗ телекуравҫӑсем, радио итлекенсем, эпир сире ҫак шӑматкун мартӑн 23-мӗшӗнче 16 сехет тӗлне трактор тӑвакансен культура керменне чӗнетпӗр. Ну, юрӑ-кӗвӗпе, чӑваш тытӑмлӑхӗпе хамӑрта пухӑнса пыракан ҫак юрӑ илемлӗхӗн туйӑмне татах та анлӑн уҫса ярса халӑхпа пӗрле савӑнса сцена ҫинчен сирӗн пата юхса пыракан юрӑсемпе килленме чӗнетпӗр. Пырӑр унта чӑннипех те кам пырса курнӑ чӑн чӑвашлӑх хуҫаланнине туя. Пӗрле пулар. Ҫапла пултӑрччӗ. Пӗрле пуласчӗ яланах. Эпир сире ӑнӑҫусем сунатпӑр, Владимир Евгеньевич, чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ пурнӑҫласа пыратӑр эсир, пархатарлӑ. Кашни чӑваша кирлӗ ӗҫ туса пыратӑр. Ҫак фестиваль питӗ чаплӑ, пысӑк, ҫӳллӗ шайра иртсе каясса шанатпӑр, пӗрре те иккӗленместпӗр. Малашне те акӑ ӗнтӗ ӗмӗтсем пур, тӗллевсем пур, ҫапла вӗт-ха ӑна малалла та тӑсас тӗллев ҫак ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрессе шанатпӑр. Тавтапуҫ сире пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн паян. Тавтапуҫ, сыв пулӑр. Хаклӑ, хисеплӗ кураканӑмӑрсем пурне те йыхравлатпӑр эпир. Чӑнах та ҫак чӑваш халӑхӗн илемлӗ юрри, ташшипе киленессе эсир пырса курасса шансах тӑратпӑр. Мӗнех, ир пулсан кӑларӑма вӗҫлеме те вӑхӑт ҫитрӗ. Ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элиме пултӑм. Паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер пурӑнӑр.